Sayo ka pala. Antok ka na, hindi pa? Hindi ka pa antok? Sayo ka pala. Nilala ako ni tita. Yeah! Oh, pa, marunong ka mag-kungfu ha. Naninipa ka pa ha. Oo, galing ha. Kanino ka nagmana? Sayo ka pala. Kanino ka nagmana? Kay mama, kay papa. Magaling magsayo si papa eh. Sayo ka dali. 1, 2, 3, go!